But for you today, just one time is okay. But please read it by the end of this year. แต่อาจารย์ขอให้ทุกท่านนะคะอ่านหนังสือกฎแห่งบอลอย่างน้อย1 ครั้งนะคะก่อนที่จะถึงสิ้นปีนี้ค่ะ Okay. What do you want as a member of Happy Science? Why did you come? Why did you? What makes you come here? I just want to know why you are here. คือเหมือนอาจารย์อยากจะว่าทำไมทุกท่านถึงมา Happy Science ค่ะแล้วก็ทำไมถึงอยากมาฟังอาจารย์คะ Yeah, just basic, regular, or friendly question. What about you? Why is it? เป็นคำถามกันเองค่ะว่าทำไมถึงมาเป็น member Happy Science แล้วรู้สึกまだメンバーになってない。Okay. Not just member, but because I would like to love. I love read the book. Okay. You like reading book. Okay. Like reading book. I'm interested in spiritual freedom. Okay. Spiritual freedom. Okay. Yes. Perfect. I love in Buddha Okay. and enlightenment. Okay. Good. So I met Happy Science in the ฝึกตามหนังสือ ค่ะ book fair book fair. Okay. So she let me. Okay. Okay. Thank you very much. So, what about you? To learn more messages from the Buddha. Okay. Good. Perfect. Okay. What about you? Happy San เป็นความรักเป็น Happy คือความสุข Happy Science happiness Okay. happiness Perfect. แล้วก็ในความหมายของความสุขก็คือความรักที่แบ่งปันให้แก่กันและกันมันเป็น and in the meaning of happiness is mean to share our love to each other Yes. มันเป็นความหมายเดียวกันกับที่มาที่นี่เพราะต้องการแบ่งปันความรักให้แก่กันและกัน That is the reason why she's here because she wants to share her love to everyone. I see. Okay. Perfect. Okay. What about you? คือเริ่มต้นที่มาที่นี่ก็คือผมค้นหาความสุขที่แท้จริงและ The first time he came here is that he want to find love, Mm. the real love. Okay. แล้วก็ค้นหาว่าอะไรคือจุดหมายที่แท้จริงของชีวิตนะครับก่อนที่จะไปจากโลกนี้ And he want to know what is the life purpose Okay. before he have to pass away. Okay. Good. Perfect. So everybody has a reason being here, and everybody's answers were perfect. Even with me myself, I feel connected with Happy Science. I don't know. The first time I came here, I just came to study Japanese. But the more I study, the more I come here, I receive a lot of light and blessing, and I feel like I learn to be happy with myself and accept what it is. I see. Well, thank you so much for your very frank and honest opinion, and everybody's answers were perfect. อาจารย์ขอบคุณที่ทุกท่านได้แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะแล้วก็อาจารย์บอกว่าคำตอบของทุกท่านนั้นคือยอดเยี่ยมมากค่ะ So I cannot come here so often, อาจารย์ไม่สามารถจะเดินทางที่นี่ได้บ่อยนะคะ but as a lecturer from Tokyo, ซึ่งอาจารย์เป็นผู้บรรยายในโตเกียวค่ะ I can share maybe some discipline points for you to improve yourself and deepen your knowledge, but at the same time attaining enlightenment. อาจารย์ด้วยเนื่องจากว่าอาจารย์เป็นนักบรรยายนะคะอาจารย์ก็อาจจะมาแชร์หัวข้อบางอย่างที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะพิจารณาตนได้ดีขึ้นหรือว่าฝึกฝนให้เราตัวเองพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ And it's a real happiness. และนั่นก็คือความสุขที่แท้จริงค่ะ It's beyond this world. มันเป็นความสุขที่เหนือจากโลกใบนี้ค่ะ And it is you cannot express by words. ซึ่งมันไม่สามารถบอกด้วยโดยคำพูดนะคะ
and you can feel you can change yourself. และจะทำให้ทุกท่านรู้สึกว่าทุกท่านสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ And you get the right inspiration from heaven. และทุกท่านก็จะได้รับแสงสว่างที่ถูกต้องค่ะ And you don't make mistakes, the big mistakes that destroy your life. และทุกท่านก็จะไม่ทำความผิดพลาดยิ่งใหญ่นะคะที่จะทำลายชีวิตตัวเอง Okay, please do something that I say today, even a 1 point. อาจารย์อยากให้ทุกท่านนะคะลองทำตามที่อาจารย์จะสอนวันนี้นะคะอย่างน้อย1 อย่างก็ตาม It doesn't have to be maybe 2, 3, 4, 5. Among what I say, just pick one and then practice it. อาจารย์อยากให้ทุกท่านนะคะเหมือนจับหัวข้อหนึ่งจากที่อาจารย์สอนวันนี้แล้วก็นำมาปฏิบัติค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นทุกข้อ And that helps you to open your new you. และนั่นจะทำให้ทุกท่านได้เปิดตัวตนใหม่ของตัวเองนะคะ Alright, so one more video. เดี๋ยวอาจารย์จะโชว์อีกวิดีโอหนึ่งให้ดูนะคะ This is very famous video from Thailand. อันนี้เป็นวิดีโอที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะจากประเทศไทยเองเลย คิดทำไมไหนดูสิเอาอะไรไปเอาไว้มันทำอะไรเนี่ยฮะถามว่าเอาไปทำอะไรเอาไปให้แม่อย่าทำอย่างนี้อีกนะ So this is very nice and showing us like giving back, right? So we know what we are given or realize what we are given and then try to give something back to those people or people around you. ก็คือเหมือนว่า Can you explain it? Okay, so realize what we are given and then
try to give something back to those people. เหมือนเราได้คิดแล้วว่าเราได้รับอะไรมาบ้างแล้วเราก็พยายามให้คืนแก่คนเหล่านั้นค่ะ Right? So it's very important. ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ It's like your existence should be something benefits other people. ซึ่งการคงอยู่ของเรานะคะก็คือเราจะต้องให้ประโยชน์แก่ผู้อื่นค่ะ Not like your existence is taking people's energy. It's not good. การคงอยู่ของเรานะคะไม่ใช่การที่เราจะรับพลังงานจากผู้อื่นอย่างเดียวนะคะ Right? So as we think, oh, I'm living myself and I'm okay, but without the services that people are providing, train, restaurants, or 7-Eleven, or even a city garbage, collection. So we cannot live without those services. ซึ่งเราไม่ได้อยู่กับตัวเองนะคะการที่ไม่ว่าจะมีร้านอาหาร7-Elevenหรือการที่จะมีร้านทั่วไปในการที่จะเซอร์วิสเรานะคะเราก็ยังคงอยู่แบบนั้นอยู่ค่ะ And you can think about this air, water, and the mountains and the trees. All those natures also are giving us a life. เหมือนที่เราได้รับสิ่งต่างๆมากมายจากเซอร์วิสเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเราเองก็ได้รับสิ่งต่างๆมากมายจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำหรือแม้กระทั่งต้นไม้นะคะ Did you thank Buddha today? เราได้ขอบคุณพระพุทธเจ้าอย่างเขาวันนี้ What for what we are given? สิ่งที่เราได้รับมาจากท่าน Family members, ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของท่าน friends, เพื่อน and co-workers. หรือแม้จะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ Right? So many people are supporting each other. มีคนหลายคนนะคะที่กำลังเกื้อหนุนซึ่งกันและกันอยู่ค่ะ You can just say thank you. เราก็แค่พูดคำว่าขอบคุณ That's the starting point of everything. นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ Okay. So one more video. เดี๋ยวอาจารย์จะโชว์วิดีโออีกคลิปหนึ่งนะคะ Just give me 1 second. Sure. Sorry. 2 minutes. Thank you. Hi, good afternoon. Sorry about that. Hi, nice to meet you. Nice to meet you as well. Have you ever done one of these interviews over the camera before? No. Well, let me tell you a little bit about the job to get started with. It's not just a job, it's sort of probably the most important job. The title that we have going right now is Director of Operations, but it's really so much more than that. Responsibilities and requirements are really quite extensive. First category for the requirements would be mobility. This job requires that you must be able to work standing up most or really all of the time, constantly on your feet, constantly bending over, constantly exerting yourself, a high level of stamina. Okay. That's a lot. For how many hours? 135 hours to unlimited hours a week. It's basically 24 hours a day, 7 days a week. I'm sure you'll have a chance from time to time to maybe just sit down here and there, yeah? You mean like a break? Yeah. No, there are no breaks available. Is that even legal? Oh, yeah, of course, yeah. Okay. Yeah. So like no lunch. You can have lunch, but only when the associate is done eating their lunch. I think that's a little intense. No. Not possible. That's crazy. Now, this position requires excellent negotiation and interpersonal skill. We're really looking for someone that might have a degree in medicine, in finance, and the culinary arts. You must be able to wear several hats. Associate needs constant attention. Sometimes they have to stay up with an associate throughout the night. Being able to work in a chaotic environment, if you had a life, we'd ask you to sort of give that life up. No vacations. In fact, Thanksgiving, Christmas, New Year's, and holidays, the workload is going to go up, and we demand that with a happy disposition. That's almost cruel. It's almost a very, very sick, twisted joke. But when there's time to sleep or... Oh, no time to sleep. Yeah, all-encompassing almost. That's exactly right. 365 days a year? Yes. No, that's
That's inhumane. That's very insane. The meaningful connections that you make and the feeling that you get from really helping your associate are immeasurable. Also, let's cover the salary. The position is going to pay absolutely nothing. Excuse me? No. Nobody can do that for free. Yeah, pro bono, completely for free. No. What if I told you there's someone that actually currently holds this position right now? Billions of people, actually. Who? Moms. Yeah. Yeah, moms. That's awesome. Oh. And they meet every requirement, don't they? Wow. Oh my god. Moms are the best. Yeah, there's no pay. They're 24 hours. They're always there. Now I'm thinking about my mom. Yeah, what are you thinking about her? I'm thinking about all those nights and everything. Thank you so much for everything you do. I know it doesn't seem like I appreciate all of it, but I definitely do. So, Mom, I want to say thank you for everything that you've done. I love you very much. You've been there through thick and thin. My mom is just awesome. She's awesome. Nice, huh? So thinking about the mother, okay, she maybe your father too. They were changing your diapers when you were 1 year old or 2 years old, like that, right? ซึ่งเวลาคิดถึงพ่อแม่เรานะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่ก็ตามเขาก็จะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เราอยู่เสมอนะคะ Did you say thank you at the moment? ท่านรู้สึกขอบคุณพวกท่านไหมคะณตอนนี้ No, huh? When you were a baby. So we are given so much. We have been given so much love by the people. เราได้รับสิ่งมากมายได้รับความรักมากมายนะคะ And especially your parents and family members, โดยเฉพาะพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวของเราเองนะคะ right? So just remember those things, those loves that they gave you. ถ้าเราลองทบทวนถึงความรักที่เราได้รับจากท่านนะคะ Okay. That's the again starting point to give love. นั่นคือเป็นจุดแรกนะคะที่เราได้เริ่มต้นให้ความรักค่ะ Yeah, first principle is love that everybody knows. กฎอย่างแรกเลยก็คือความรักนะคะซึ่งทุกท่านก็รู้ดีค่ะ But before giving love, we have to realize or recognize what we have been given by the people around you. ก่อนที่เราจะเริ่มให้ความรักผู้อื่นนะคะเราจะต้องตระหนักถึงก่อนว่าเราได้รับความรักมากมายจากคนรอบข้างเราก่อนค่ะ Right? So without knowing what we are given, we cannot know how much we have to or we should give something back. ซึ่งถ้าเรายังไม่เข้าใจว่าเราได้รับความรักมากมายแค่ไหนเราก็ไม่สามารถที่จะคิดได้ว่าเราจะต้องให้ความรักแก่ผู้อื่นมากมายได้อย่างไร I want you to grow that heart that can measure accurate love, accurate volume of love you are given. อาจารย์อยากจะให้เราเริ่มมีความรักแบบนั้นเติบโตขึ้นจากใจนะคะ And there is a way to do it. ซึ่งมันจะมีอยู่วิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ค่ะ So try to remember or recognize or realize how much you are given. ซึ่งอาจารย์บอกว่าวิธีหนึ่งก็คือเราจะต้องทบทวนว่าเราได้รับความรักมากมายมาจากไหนจากคนรอบข้างและทุกๆอย่างที่เราได้รับมาค่ะ But on the other hand, และในอีกแง่หนึ่ง forget about what you gave. ให้เราลืมไปว่าเราได้ให้อะไรไปบ้าง Okay? That's the way of living as an angel or bodhisattvas.
นั่นก็คือหนทางที่เราจะอยู่แบบเทพ Okay. หรือนางฟ้า So if you really want to improve yourself, if you really want to enlighten yourself, or if you really want to grow spiritually, that's the way of living. ถ้าทุกท่านอยากจะพัฒนาตัวเองทางจิตวิญญาณนะคะนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะเป็นการพัฒนาตัวตนของเราค่ะโดยการเดินหาความรัก Remember what you are given, but forget what you gave. โดยให้เราลืมว่าเราได้ให้อะไรไปแล้วแต่ว่าให้เรารู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เราได้รับอยู่เสมอค่ะ Okay. So this book, Laws of Bronze, there are two, I think, concepts in this book. อาจารย์บอกว่าในหนังสือกฎแห่งบอลนะคะจะมีอยู่2คอนเซ็ปต์ในเรื่องนี้ค่ะ One is self-sacrifice. หนึ่งก็คือการเสียสละตนเอง And living with that spirit of self-sacrifice, your faith, your power of belief will grow. like truly to the sacrifice like we have to have faith and Power of belief. power of belief คือถ้าเราจะอยู่โดยการเสียสละตนเองเราจะต้องมีพลังแห่งความศรัทธาอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ So self-sacrifice means always thinking about other people and doing something further or deeper or bigger for the people's happiness, not your happiness. ก็คือการเสียสละตนเองก็คือคิดถึงผู้อื่นอยู่เสมอนะคะแล้วเราจะต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะต้องทำสิ่งใดเพื่อให้ผู้อื่นมีความสุขอยู่เสมอค่ะ Okay, so as long as you try to live like that, your ability and your enlightenment, your wisdom, your capacity of love always increases. ถ้าเราพยายามที่ใช้ชีวิตแบบนี้นะคะความรักหรือแม้จะต้องพลังจิตวิญญาณของเราก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและความรักของเราก็จะเผยแพร่กว้างขึ้นเรื่อย Okay, so one more thing. ๆอาจารย์โชว์วิดีโอคลิปอีกอันหนึ่งนะคะ It was September 30th, 2008, when the doctor came in and he just said that my mom had a cardiac arrest. They told me that I had to make a decision. They said we can do A, we could try to revive her, but we'll probably break every bone in her body and she's feeling all the pain. Or B, we'll just let life take its course and we'll let her pass in peace. So frantically, I had a minute to decide what I had to decide, either life or this. And, I was told not to let the decision that I was going to make at that moment haunt me for the rest of my life. So I made the decision to let her go. I remember I just laid at her side and I was just weeping like crazy. I told her everything I was grateful for. I told her, thank you so much for how you raised me. And the sad thing about it is that was the only time I did it. I never did it before. I never told my mom how much I loved her. I never told her anything until that moment. After that, I remember I kissed her and I said goodbye. I went inside the waiting room. I heard all these noises again, but no pitter patter of his feet, no nothing. And I remember I looked it up in him. I was like, is it over? And he said, yeah, it's over. To this day, she's always in the back of my mind every time I do my schoolwork. Everything I do, because she just taught me how to love, how to be kind, how to be real, how to be genuine towards people, live every second as if it the last, and always help the poor, live simply so other people can simply live. So, we don't know what's gonna happen to anybody in next moment. เราไม่ทราบว่าทีต่อไปนะคะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคนรอบตัวเรา So we never know who is gonna die tomorrow, who is gonna get car accident maybe the day after tomorrow.
ซึ่งเราก็ไม่ทราบนะคะว่าใครจะตายพรุ่งนี้หรือใครจะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์บ้างนะคะ So it always, there is always possibility that we get those chances. มันก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าจะเป็นตัวเราเองที่จะประสบกับเหตุการณ์นี้นะคะ So that's why Master teaches us one life, one day, or one day, one life. นั่นก็คือสิ่งที่อาจารย์มิโปก็ว่าได้สอนไว้นะคะว่า1 วัน one life one day and one day One day, one day, one life. one day one life ก็คือวันหนึ่งก็เท่ากับว่า1 ชีวิตของเรา1 ช่วงชีวิตของเรา So live today as if today would be the last day for your life. ได้ใช้ชีวิตวันนี้นะคะเหมือนจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตของเรา So you will not regret anything left behind. ซึ่งเราก็จะไม่มีความเสียใจภายหลังนะคะ So that's the also very important lesson from the teachings. อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญนะคะจากการสอน And about the mother's love is always unconditional. แล้วเรื่องของแม่นะคะความรักของแม่ทุกคนคือไม่มีเงื่อนไขค่ะ She embraces everything. เธอรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะและให้ทุกอย่าง Even if you make mistakes, ถึงแม้ว่าพวกท่านจะทำผิดพลาดนะคะ even if you do bad things. หรือถึงแม้พวกท่านจะทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ So mother's love is like forgive everything. ซึ่งความรักของแม่นั้นก็คือเหมือนการให้อภัยทุกอย่างที่เราทำค่ะ But nowadays, many people, father and the mothers are getting divorced. แต่ปัจจุบันนะคะพ่อแม่ส่วนใหญ่จะมีเปอร์เซ็นต์ในการหย่าร้างสูง Sometimes mother has to do act like a father. ซึ่งบางทีเนี่ยคนเป็นแม่เองก็ต้องทำหน้าที่ในการเป็นพ่อด้วยเหมือนกัน So father's love is more like giving children a lesson. ซึ่งความรักของเขาเนี่ยก็จะไปในทางที่ว่าเหมือนให้บทเรียนแก่ลูก Teaching children what is right and wrong, สอนลูกว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิด and what is good and bad. แล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องนะคะ So for the children to work in a society, แล้วก็สำหรับเด็กๆทั้งหลายที่จะทำงานในสังคมในอนาคตต่อไปนะคะ they need know the rules in the society. เขาจะต้องรับรู้ถึงกฎของทางสังคมนะคะ Alright, so now we see the last video clip. เดี๋ยวเราจะดูวิดีโอคลิปอันสุดท้ายกันนะคะ You don't like my father. He was poor and unsuccessful. Despite working harder than all my friends' brothers. I didn't think he was very smart. Hey, it's not for you. I've never seen him as an inspiration. We're late for school. Oh yeah, school. So sorry. Okay, is your pocket money? Here's a bit of extra. Time to pay your taxes. From you? It's from me. Why are we not rich? Who says we are not rich? Being rich
much you give. Somehow, when you give, you'll be happier. I wasn't happy. I didn't want to be poor like my father when I grew up. I knew I wanted to be more successful than my father. Call me when you need more money. Are you coming back for reunion dinner this year? No, I'm not coming home this year. Yeah, new job here. Maybe after New Year, we'll see. Yeah, I'm really busy now. Okay, bye. Thank you for coming, Mr. Lin. I found this letter saying that I've been donating money to the community chest. There must be a mistake. I'll explain later. There's someone who would like to meet you. Come with me. Thank you for coming, Mr. Lin. Well, your father has told us a lot about you. Your father, he always makes us forget about our problems. He reminds us about our dreams and hopes. But the kids here, they all miss him. And he's the only one who can bring a smile on their faces. And I remember there's this boy who was really depressed and he didn't go to school. Basically, he's given up on life. But your father, he reads to this boy regularly. This boy has now grown up to be a really useful person. Your father could have retired comfortably, but he chose to continue working so he can help even more people. He was a selfless man. It's just that he didn't tell anyone about his sickness. Mr. Lin, I've been trying to reach you. This is for you, in recognition of your donations. Yes, my name. But I didn't donate. So Dad, he didn't want you to know. It's from you. It's from me. On my father's birthday, I will celebrate his life as he would have wanted it. I could almost hear him say, being rich is not about how much you have, but about how much you can give.
this is about a father and the son. ซึ่งวิดีโอคลิปนี้จะเกี่ยวกับพ่อและลูกนะคะ Okay. So I just want to say there are so many people who are giving love, energy, and considerations and many things for us. ซึ่งก็มีคนมากมายนะคะที่เขาได้มอบความรักให้แก่เราอยู่เสมอ Right? So the first step that I said today was give love is the first principle. However, beforehand, we have to know how much we are given. ซึ่งอย่างที่อาจารย์พูดไปนะคะว่าสเต็ปแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือให้ความรักแต่ก่อนที่เราจะได้ความรักเนี่ยก่อนที่เราจะให้ความรักนั้นเราต้องทบทวนไปก่อนว่าเราได้รับแล้วรับความรักมาแล้วเท่าไหร่ Okay. So how much we are given, that's what we can know at the Happy Science branch. ซึ่งเราจะสามารถรู้ว่าเราได้ให้ไปแล้วเท่าไหร่ก็ต่อเมื่อเราได้เห็น Happy Science ที่นี่นะคะ By reciting the Dharma of the Right Mind, or we are given the new sutra, the true words spoken by Buddha. ก็คือการที่เราจะสวดภาวนาเกี่ยวกับบทพระธรรมคำสอนเพื่อสำรวจจิตใจนะคะ Okay. Because when you read, your heart, your soul, or your spirit is connected to the heavenly world. ซึ่งเวลาเราสวดมนต์นะคะจิตวิญญาณของเรานั้นก็จะเชื่อมต่อกับทั้งบนนะคะ And the more you read or the more you recite, the more dust you can get rid of from your soul. ก็คือยิ่งเราสวดมนต์มากเท่าไหร่นะคะสิ่งสกปรกจากใจเราก็จะถูกกระจัดออกไปมากขึ้นเท่านั้นค่ะ This is the words directly from the Buddha in the ninth dimensional world. So this is only way you can connect to the eternal Buddha. หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเป็นคำพูดคำสอนโดยตรงจากพระพุทธเจ้านะคะหรือจากมิติที่เก้า Okay, so like I said, here you have this branch. Even if it's small right now, this is the place where the light comes from heaven, and you, those who come here, can only receive. ก็คืออาจารย์บอกว่าสาขาที่ประเทศไทยนะคะอาจจะยังเล็กอยู่ตอนนี้แต่ทุกท่านที่มาที่นี่มาสวดมนต์มาพบปะกันก็จะได้รับแสงจากทางพระพุทธข้างบนเหมือนกันค่ะ You just don't feel it, but some people feel it. อาจารย์บอกว่าบางท่านอาจจะไม่รู้สึกนะคะแต่บางท่านก็อาจจะรู้สึกถึงพลังแห่งแสงสว่างเหมือนกัน Okay, so when you recite the spiritually, looking at spiritually, the golden light is coming from your mouth. ซึ่งอาจารย์บอกว่าเวลาเราสวดภาวนานะคะก็จะมีแสงสีทองออกมาจากปากเรานะคะ And the golden shining light comes from heaven towards you. แล้วก็จะมีแสงสีทองนะคะส่องมาจากด้านบนมาถึงเราค่ะ And when you become spiritual, you can feel warmth, maybe hands or chest or stomach. แล้วเราก็จะเริ่มมีความรู้สึกอบอุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นมือท้องหรือว่าไหล่ของเรานะคะจะรู้สึกได้ Okay. And here we have Gohonzon. แล้วก็ที่นี่เราก็จะมีกฮอนซอนนะคะ So this is Masaru Hokawa. ตรงนี้คืออาจารย์ริวโฮโอคาวะนะคะ If you are smiling here, he can see it. ถ้าทุกท่านกำลังยิ้มอยู่ตรงนี้นะคะท่านอาจารย์ก็มองเห็นอยู่นะคะ And if you are crying, he can also see it. แล้วต่อให้ทุกท่านร้องไห้ท่านก็มองเห็นเช่นเดียวกันค่ะ And if you wish something, he hears it. แล้วถ้าทุกท่านกำลังมีต้องการภาวนาท่านก็ได้ยินนะคะ So this is only place in Thailand. You come and pray. แล้วก็ที่นี่เป็นที่อย่างเดียวในประเทศไทยนะคะที่ท่านมาแล้วก็ได้สวดมนต์ภาวนา And the most strongest light in a spiritual world is just pouring into this place. และพลังที่แข็งแกร่งแล้วก็แสงสว่างกำลังส่องลงมานะที่นี่นะคะ Science
the rest population in Thailand do not know. ซึ่งประชาชนคนอื่นในประเทศไทยนะคะก็อาจจะยังไม่ได้ทราบเรื่องนี้ Our work is let people know we are here. หน้าที่ของอาจารย์และอาจารย์ทั้งหลายนะคะก็คือทำให้ทุกท่านได้ทราบถึงเรื่องนี้นะคะ And working together to bring the people in and let them feel this strongest light. และหน้าที่เรานะคะก็คือพยายามพาทุกท่านให้เข้ามาทราบเรื่องนี้และได้รับพลังแสงสว่างจากที่นี่นะคะ Okay, so first today I just want to recite this new sutra coming from Buddha in heaven. ซึ่งวันนี้นะคะอย่างแรกอาจารย์จะสวดภาวนาจากหนังสือเล่มใหม่เป็นสุตราใหม่ This is a new Yes, new one. We don't have one. You don't have it yet? จะเป็นบทสวดภาวนาเล่มใหม่ Yeah, this is not translation anymore. This is the English words from Buddha. อันนี้ไม่ได้รับการแปลนะคะจะเป็นหนังสือคำพูดจากพระพุทธโดยตรงอันนี้เป็นเล่มใหม่ค่ะมีแล้วค่ะ So we will recite together very slow. Okay. อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวเราจะสวดพร้อมกันนะคะแต่จะช้าๆLord Ekantara, Eternal Buddha, Master Rihoka, thank you very much for giving us this precious sutra, the true words spoken by Buddha, for the human beings on this earth. With this strong light of words, we will try helping people every day. Support as many people as possible. And live for other people's happiness. We will study more and more about your teachings, especially the contents of this new sutra, the true words spoken by Buddha. With our sincere gratitude, we will recite the true words spoken by Buddha. The true words spoken by Buddha. There used to be the light in the great universe. The light is the energy of Buddha. People can live by this energy. And Buddha's energy has made human history. It will be supplied eternally. This eternal light comes from heaven and prevails on earth. This is the light of heaven. Through the prism of Buddha, there appear the 7 colors of rainbow, arching over in the sky. Here you can see Buddha's mercy. Yellow is the color of teaching. White is the color of saving. Red is the color of justice. Purple is the color of obedience. Blue is the color of thinking. Green is the color of harmony. Silver is the color of progress. These 7 colors help each other, and this appears Buddha land. Buddha land is